¡Bravo! Bienvenido a los imprescindibles, a la presentación de la impresionante imprenta de crisis sistémica. Impresentada, impoluta, que añado que no impresento presentaciones más sino al uso. Conocí a Pedro en aquel bar El Dorado, espacio MAE, calle Alcira, número 25 de Valencia, donde Eddie, abro paréntesis, J. Bermúdez, cierro paréntesis, retomó la jam poética en Valencia en este siglo, en este milenio. Fue un día de estos jueves sin aproximar hace unos 4 años. Pedro siempre estaba serio. Recorte. Lo sigue estando. A veces tartamudeaba y yo también. Recortes. Pedro, al leer su blog de notas, se metía dentro de este. Con su voz iba saliendo hasta que no lo veías. De pie junto a la silla, tal vez sentado. Eran algunos poemas que aparecen en Crisis Sistémica. Hablaban de Coltán, de la Corte Penal Internacional y otras verdades del otro mundo, que es África. África se llama la hija de los antiguos dueños del Dorado. Y de África venimos todos, pues solo conocemos un mundo que ignoramos y Crisis Sistémicas así lo demuestra. Me pareció entonces, y así me sigue resultando, novedoso y chispeante. Su voz globalizada nos saca a todos del ombligo de Europa, sino de España, Valencia, incluso Benimaclet. Su protesta declarada, sus juegos de reduplicación, combinados con los ritmos y exacerbaciones fonéticas, con él vuelve y reclama la reduplicación, recurso retórico, como instrumento literario, pero sin reiterarse. Ya decía Miguel Hernández, me voy, pero me quedo. En la acción de lectura de esta ópera prima Verdejo, no puedo dejar de oír su voz, la de Pedro. En su exordio, abro paréntesis, prefacio, cierro paréntesis, Eddie dice que lo mejor es leerlo en voz alta, la de Pedro. Pero yo añado, asistiendo, que esta impresentación, que no es impresentablemente necesario el leerlo en voz alta, digo, no sin vano, la memoria es lo más absurdo e igual nos funciona tras un día como hoy. Ahí ya no puedes. No quiero extenderme mucho más, pero no podría dejar de impresentar a Pedro sin una breve mención a la poesía helénica y marcar una evolución, que con estos recortes termino con ustedes, Verdejo, dejo ver, Verdejo, dejo ver, Pedro y su crisis sistémica. Muchas gracias a Marta por su impoluta impresentación. Muchas gracias aquí a Dani por dejarnos este imponente espacio del Café de las Letras. Y para empezar con la impresentación, voy a necesitar una mano voluntaria o inocente. Yo creo que esto el tío ese del sombrero que hay ahí lo puede decir mejor que yo. Por favor, si puede usted venir. Toco.
Una mano... Vamos a salir los tres a escena, ahora te digo. Una mano, si no inocente, por lo menos no interesada. Limpia. Una mano no interesada. Limpia. Una mano no interesada, una mano no interesada. Levántate, por favor. Bueno, es claramente, y creo que lo podéis ver todos los que estáis aquí, que es una persona que no es interesada. Por lo menos, tú me conoces a mí, yo no la conozco a ella, toca para que veas que es de verdad. Hombre, ¿qué es tocar? Puedes leer con voz alta y clara como las aguas del río Genil. No somos antisistema, el sistema es anti nosotros. No somos antisistema, el sistema es anti nosotros. Completamente de acuerdo. Que tiene mucho que ver con todo lo que habéis... No, que era otra cosa. No somos. Somos. ¿Qué somos? ¿Qué somos? Diría Jesús ¿qué? Jesús ¿qué diría? Somos. ¿Qué somos? Somos anti-sis, somos antidisturbios. ¿Antidisturbios somos? ¿Somos antidisturbios turbios como la mierda de los perros? ¿Somos antidisturbios turbios contra los estudiantes? ¿Somos Núñez de León? ¿Qué somos? ¿Somos antisistema? ¿Somos antisistemáticos? ¿Somos sistemáticos? La crisis es sistemática, la crisis sistémica es crisis sistémica. ¿Hay operaciones de estética en la crisis sistémica? ¿Nos operamos las tetas durante la crisis sistémica? Mi rinoplastia, plastia rinada. Mi rinoplastia, plastia rinada habrá de esperar porque no hay crédito para operar. Aumentarme las tetas en la crisis sistémica. Aumentarme las tetas por la crisis sistémica. Aumentarme las tetas de la crisis sistémica. Crisis directa, ni tan necesitado de bisturí. Miembro viril. Rinoplastia subvencionada, viriloplastia promocionada, mamoplastia prosubvenciada, mamoviriloplastia prosomosistanciada, mamoviriloplastia sistémica, mamoviriloplastia sistémica, mamoviriloplastia sistémica. No dejemos más que nos recorten nuestros derechos más estéticos. Mano no interesada. Vivimos en un estado donde licenciados están en paro. El presidente de nuestro gobierno no sabe inglés y la oposición tampoco. Gracias. Sí, voy a romper la cama. Al saco con ella. Creo que podéis hablar también de los poemas. Represión nato, represión natal, represión natal, nota, natal, otan, tin, bil, misiles, tin, misiles, tengo, viles, misiles de otan, tin, botín, tengo botín de rebotín, por rebotín, receta, reforma, labora, rabo, oral, rabo alemán. Rabo alemán presentado. Rabo alemán impresentado. Rabo alemán obamizado. Obamita. Ay, Obama. Crecen españoles en el extranjero. ¿Dónde queda Roma, Obama? Apuntalan muros de perfil cartaginés hasta 8 metros de altura en la Gaza casi sin españoles. El extranjero crece hasta salirse del padrón, mientras suevos y vándalos sacrifican vestales en honor a Deutsche Bank. Y Obama se encofra la cabeza. Más tarde, los españoles empiezan a vivir en Honolulu.
certifican sus nacimientos a golpe de botín, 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 tin, botín, tin, botín, tin, botín de rebotín, y bombardean la gran manzana con bostez, porque en el mundo extranjero Obama se nacionaliza español. Obamita que vienes al mundo, Obamita, Obamita, te guarde la OTAN misiles, civiles de botín, otantín, tantimbil, tantimbil, bil, tin, otantín, otantimbil, timbil, otantimbil, viles, misiles helados para los extranjeros, con o sin corazón. ¿Crecen españoles sin corazón? ¿Crecen españoles con corazón? ¿Crece España? ¿España crece? ¿Crece España? España labora el rey su misil. El rey labora con Urdangarín. Con Urdangarín. ¡Nos! Urdangarín nos, Urdangarín tontil, Urdangarín tontín, infanta tontina. ¿Dónde queda Trípoli, infanta? Se pregunta también Donald Trump. Si no crecen los misiles, no habrá extranjeros colaterales, no habrá españoles en Honolulu. Ay, Obamita, que vienes al mundo entre un extranjero que muere y un extranjero en Honolulu. Ay, Obamita, que al mundo vienes, uno y otro misil, al velarte el corazón. Amenizamos. Y dice así. ¿Dónde está la izquierda? Al fondo de la derecha. Izquierda, derecha, izquierda, derecha, Castro, Stalin, Obama, Bush, Honolulu, OTAN, Pacto de Varsovia, Varsovia, traga, los sapos te tragan, la izquierda te traga, la derecha te traga, hay sapo tragabanda, vives entre afiliados y todas las mañanas bajas al alcantarillado. Cándido sapo tragabanda, comisionas trapos bandidos, comitragas bandos patrios, traga sapo tragabanda, come sapo tragabanda, devora sapo tragabanda, cándido sapo tragabanda, siempre en busca de asalariados, se los come crudos, sin convenios, ya no habrá convenios, ni manifestaciones, no habrá manifestaciones, y mientras los devora, vende, negociaciones. Cándido sapo tragabanda, comitragado sapo tragabanda, cándido sapo tragabanda, cándido, los fines de semana, invita a sus 20 comisionados, revolcándose entre esputos y almorranas, en un gran lodazal de pacto adulterado, porque sapo tragabanda, traga, comebora, sapo tragabanda, cándido sapo tragabanda, cándido sapo tragabanda, traga, en su nevera congelados, obreros a millones, y en las noches que no hay luna, se desliza entre las naves del polígono y pone trampas en las máquinas, que no se escape ni uno. Sapo tragabanda, traga comebora sapo, tragabanda cándido, sapo tragabanda, ganda. Después de cada comida, se acerca a mi cama, predispuesto, favorable, y susurra con tan solo un fino hilo de conciencia. Porque pienso en los trabajadores, y solo en los trabajadores, es por eso que me los como tan a gusto por su interés, y solo por su interés. Soy Rita. Soy Rita Tragabanda, Godzilla.
Siga, sapo tragabanda come solo por interés, devora sapo tragabanda por interés, cándido sapo tragabanda por interés, comisionado comitraga, ugeteado de tragabanda, ugete, sapo tragabanda, sapo tragabanda, come sapo, ugete, solo come por su interés, solo come por su interés, solo come por su interés, come, comisiona, coco, cc, ugete, cco, ojete. Nos vean y dicen que llueve. Llueven bombas contra los rebeldes en Siria. El presidente sirio lanza sus tropas más combativas en bombas contra los rebeldes de En Siria llueve. Llueve, nos mean y dice que llueve, nos mean como el viento nos mean, poema, viento, lluvia, nos mean y dice que llueve viento, Sáhara, viento, Sáhara. A los ojos de los niños saharauis, el viento, la batidora, el viento, la batidora. A los ojos de los niños saharauis, el viento, la batidora, los poemas, lo que estamos haciendo hoy aquí les importa a todos ellos una puta mierda. Sáhara, viento. Gran elogio, monarquía de corte occidental. Jarar. Mohamed VI. Es Mohamed con una batidora de hierro. Batihierro, otros también con sus batidoras de hierro. Fosfatos sangre, fosfatos muerte. La cometa de sangre surca los cielos azules, límpidos. Los huesos quedan destruidos, lamidos, relamidos, destruidos, embatidos, embutidos, embatados, con cuidado por los vientos. Aquí nos comemos hasta los huesos. Sáhara, huesos, viento, sangre, mi poema, viento, número, no importa. Sáhara, Mohamed VI, puño de hierro, padre, un niño también, Sáhara, muerte, Sáhara, niño, muerte, Mohamed, fosfatos, muerte, viento y muerte. Sobre las dunas los huesos lívidos, las tiendas de campaña como una inmensa ciudad de barro. Nunca llegan las lluvias sin sangre. Sáhara, sangre, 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 solo sangre. Mohamed el otro, Polisario, espantan las moscas como si nada. Silencio, sus ojos miran hacia el horizonte. Nos mean y dicen que llueve, pero el Sáhara siempre se extiende. R, marca R. En la plaza del polígono hay empresas de toda 100, trabajadores de asalto, vigilantes de seguridad, bien entrenados, y un único árbol de ramas gruesas y robustas, ideales para los ahorcamientos. Verás a hijos de obreros, carpinteros, mecánicos, carniceros, publicistas, camareros, camioneros, costureros, telecomunicadores, químicos, ingenieros, zapateros, curtidores, papeleros, recicladores, batidoras, farmacéuticos, comisarios, cajeros, fontaneros,
Hijos de obreros mirando a sus padres en lo alto, meciéndose en círculos al capricho de los vientos. Pero dime, compañero, ¿dónde están los que trenzan las sogas? ¿Dónde están los que señalan y marcan al hierro ardiente? ¿Dónde están los que manipulan el lenguaje, comercializan procesos de crisis, imponen su movimiento, sus soluciones, reclaman diferencias culturales, conciertan un mismo orden, cambian todos los números y describen tus heridas con estadísticas perfectas? Dime, compañero, ¿por qué nunca los hemos visto trabajando en el arado? Se ven otros árboles y otros pastos, más allá de la plaza del polígono. Con mi arado abro los surcos, con mi arado escribo yo, páginas sobre la tierra de miseria y de sudor. Pero dime, compañero, que aún se ve el mar y también las nubes altas en el cielo. Un poco de publicidad para el rápido. Esto no es una cuestión de un partido de izquierda contra otro de derechas. No. Esto es de los de abajo contra los de arriba. Y arriba. Queremos Fairy. Aquí se hablan otros 115 dialectos pueblerinos. Los dialectos pueblerinos son pobres y analfabetos. Los de abajo, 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 ve, abajo, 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 ve, de estado, golpe de estado, abajo, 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 golpe de estado, ¡gol! Patria, mierda España, mierda, dame España, patraña, hogar, conflicto, guerra. Los de arriba contra los de abajo. Guerra. Para que veas que el plan de ajuste para el recorte. El plan de ajuste para el recorte. Antonio, el plan de ajuste para el recorte. El plan de ajuste para el recorte. El plan de ajuste para el recorte. El plan de ajuste para el recorte de tu vello público. Se debate en los pasillos de la Comisión Europea. Recortar el exorbitado gasto público es el objetivo declarado ante la BBC. Se eliminarán las ayudas para las cuchillas reutilizables. Se terminarán los cursos de corte gratuitos. Las cátedras públicas serán de tijera pequeña. Solo quedarán 3 hojas públicas de uso alterno. Dale, Marta. La ajustada tajadera del Fondo Monetario Internacional, la gruesa navaja interesada del Banco Central Europeo, la bien calificada guillotina de las agencias del Reiki. Pero sabed que en Atenas hay demasiado vello público, y en Dublín, y en Lisboa, también lo habrá en Lavapiés, y en el Puente de los Franceses, y en la Plaza de Sol, y en la Plaza del 15 de Mayo. El pelo público es el bien más preciado. Tu público bello es mi bien más preciado. Lo defenderé con fe y valor. Alzaré mi bandera entre tu bello público. En pie presentaré batalla. Solo permitiré una cuchilla confederada con la humedad de tu corazón. A las barricadas, con el triunfo de la Confederación. A las barricadas,
Gracias por aguantarme durante media horita, una cosa así. Podéis pasar a comprar y tomar cervezas y beber vino, poema, verdejo y lo que salga de las pelotas y de los ovarios a donde os dé la gana. Sopa de letras multiusos. Orégano y romero. Gracias a las manos interesadas de los que están y de los que se han ido. Gracias a Álvaro Pichó que nos graba y nos regraba. Gracias a Dani que nos soporta y jura que nunca más me volverá a traer aquí. ¡Perroflauta! Sistémico. ¡Callar! Que está jugando en Madrid.